Бур ӵукнаен, эшъёс! Умоен, ӟечбуресь! Уху! Сайкаськом милемын нош ик, тӥледын Даур ТВ интернет-телеканал, удмурт кылын, 24 час нуналаз. Но туннэ ми потӥм «Бур ӵукнаен» эфире, бадӟым вис карыса озьы. Нош ик ми тӥледын, шуиськом тӥледлы бур ӵукнаен. Сайкаськом милемын ӵош. Милям татын ини кофемы вань. Тӥляд но кружкаосады кофе, дыр, озьы-а? Тӥледын вераськиз Августина Михайлова, нош али мон вераськисько, Алина Чернова. Бур ӵукнаен тӥлед ӝытон, туннэ 15-тӥ шуркынмон, малы шуркынмон, гожтэ комментариосы, малы шуркынмон нимало та толэзез. Ӟучъёс понна вераськом ноябрь. Ноябрь. Шуркынмон. Вот, улӥськом ини, вуиз ини шуркынмон, толалтэ. Толон сомында лымы усиз, лымыя, кынтӥз, наконец-то шуыны луоз, а то зоре, зоре, толалтэ, оло, сӥзьыл валамон ӧвӧл. Зонтикен но ветлоно, яке пӧсь но дӥсям потэ, пӧсь но котме. Вот, туннэ сыӵе милям Ижевскын, Ижкарын куазь-а? Куазь, шуид-а, Алина? Алина куазь шуиз, тодам вайытӥз. Туннэ милям 15-тӥ шуркынмон, кызьы верам ини, пуксён, эшъёс, нош мар меда мынам телефонэ вералоз, кыӵе куазь милемыз туннэ возьма. Туннэ, пе, 7 градус кезьыт кариськоз, тужгес но со кезьытэз температура туннэ нунал понна но, 5 градус кезьыт. Мынам возьматэ уз лымыя шуыса, но малпасько, оло нош луыны быгатэ, Удмуртимылэн уйпал ёросъёсаз лымы но усёз. Вот. Соин ик дасяське куазьлы, адӟиськоды, кезьытгес но кезьытгес кариське, минус ини милям температурамы. Пӧзьыостэс дӥсялэ, оло кин ке но ини тол дӥськутсэ дӥсялоз, вӧл дӥськутсэ. Нош кыӵе туннэ меда нунал, Алина? Юад бере, Августина, верало ни. Ага. Туннэ 15-тӥ шуркынмон, кызьы мон верай, кызьы но 10 пол верай. Туннэ, пе, туннэ туж трос пусйымон нуналъёс вань, мугъёс вань. Одӥгез соос пӧлысь шоколадной кекслэн нуналыз туннэ. Кин яратэ голькыт сиёнэз, кин яратэ шоколад сиыны, быгатӥськоды сое туннэ кекс карыса сиыны, чай юыны, вот самой нуналыз кекс сиыны. Яке кытчы ке кафее мыныны. Вот, таиз мыным кельше. Ага. Ойдолэ кафее, кофеен, кексэн. Ага. Туж тунсыко нунал, ӟуч кылын верало, день вторичной переработки. Быдэс дуннеын, пе, со нунал. Темамы. Удмурт кылын ми сое, дыр, берыктом трос пол уже кутон нунал, арбериосты, дыр, туж трос, кулэтэм арбериосты уже кутон нунал. Ваньмы тодӥськомы ини та дауре, асьме нуналъёсы, трос мае луэ басьтыны кык пол уже жуг-жагез, вуж дӥськутэз, вуж техникаез, пластиковой посудаез, пластикез. Туж трос. Ну вот, жуг-жаг, мае ми трос пол, трос куштӥськом, макулатураез али бумага туж асьмелы кулэ, арбери, ресурс, вот, быгатӥськоды туннэ озьы ик кулэтэм арбериостэс кытчы ке нуыны, кытын солы со кулэ, макулатурадэс тӥни сдать карыны, батарейкаостэс, кудъёсыныз уд ни ужаське. Одӥгаз куке но эфирамы ми иворъёс вераллям ини, кытчы луэ техникаез но мае нуыны. Вот, юанъёсты кылдӥз ке, вазиське, ми эшшо вералом. Ижкарын озьы вераськом, а? Ижкарысь точкаосыз. Мынам татчы ватсаме потэ. Тросэз вот али сыӵе вот рак висёнъёсын висё, озьы-а, и асьмеос юаськом, кытысь со висён асьмелы потӥз шуыса, асьме бордысь ик со ваньмыз потэ. Куштӥськом пластиковой посудамес, но со шунды шорын пӧртэм химической элементъёссэ поттэ, собере ми шокаськом соин, озьы-а, соин ик, эшъёс, нюлэскы ке, кытчы ке но инкуазе потӥды ке, ма урамтӥ но мынӥськоды ке, вань ведь милям жуг-жаг куян интыос, ну, куш тэлэ, эн азьтэмъяське, куш тэлэ нюлэскы мынӥды ке, эшшо туж умой луоз сьӧрады пакетэн мыныса, отысь пӧртэм жуг-жагез бичаны но. Вот. Ачим озьы тыршисько карыны, чынзэ ке верано. Чечок Августина, малы ке шуоно, али лымы усёз, и со жуг-жаг эшшо но сачырес луоз, тулыс сое нокин уз ни утялты ни. Вот. Эшшо тунсыко нунал та ужпумез ик азьланьтыса, холодильниктэс кынтон машинадэс. Йӧ кана со. Йӧ канадэс утялтон нунал. Озьы ик туннэ самой дырыз поттыны отысь кыӵе ке пурысьтам сиёнэз, кудзэ тӥ возиды. Со кабачки. Утялтыны, то есть кин ке разморозить карылэ, оло, кинлэн ке но фрост. Ну вот, ӵушылыны сое, чылкытатыны. Озьы ик туннэ Шри-Ланкаын, пе, писпу мерттон, нош ик экология тема. Экологиез чаклало туннэ. Да. Барабанщикъёслэн нуналзы туннэ Америкаын, шуом, но Япониын пиналъёслэн нуналзы. Кытта. Нылпиослэн. О, нылпиослэн нуналзы, нылпиослэн. Именниксэс туннэ пусъё, дун-чылкыт кылчинзылэсь нуналзэс туннэ. Соослы, малпасько, шунды яркытгес пиштоз потӥз ке, оло тӧл каль ӧжытгес пельтоз. Таӵе нимъёсын пинал адямиослы: Маркиан, Константин, Демьян, Иван но Кузьма. Маркиан. Маркиан. Марк, вот, дыр солэн вакчиятэм нимыз, озьы-а? Точно. Ага. Можно дыр озьы, да, ниманы. Ну мар, эшъёс, ӟечкыласьком. Мон ваньзэ верай на. Ой. Эшшо туннэ. Вашкала дыръёсы та нуналэ кутско ни вал. Нунал, асьмеос адӟиськом, нунал вакчигес кыле ни, и вот та нуналъёсы, пе, адямиос урамын дугдо ни вал ужамысь, ну, ваньмыз утялтэмын ни бакчаын, ведь бакчаын, азбарын, и адямиос туртто ни вал лэсьтыны корказы ужан интыос, ну, кин ке но кутске, уг тодӥськы, палэзез сузяны, бичало вал уже шуэз тоже, и кутско гуртын каллен гурт ужъёсты лэсьяны. Быдэс семьяен, гур эстыса. Вот, сыӵе туннэ вакчияк нунал, тӥледлы но сӥзиськом вот сыӵе ужрадъёсты кутскыны, тол матэктэ. Кудзэ мон верай, праздникъёсты, нуналъёсты туннэ семьяеныды ӵош пусйыны. Вот, нош али возьматом. Нош али нырысь ик ӟечкыласьком ваньзэс, кинлэн туннэ дун-чылкыт кылчинзылэн, озьы-а, нуналзы. Тазалык, байлык, азинлык сӥзиськом. Учком али вакчияк ролик, собере вералом, мар со ролик, мар сярысь со, пыр-почгес, куаш-куашгес. Учкиськом, эшъёс, луэлэ милемын. Бур ӵукнаен, эшъёс, милям синхронизациямы али ке но вань, али ке мар вис ӵоже ӧм ке но поталом, ми котьку но быгатом ӵош шуыны. Мар, Алина? Бур ӵукнаен, эшъёс. Ӟечбуресь, умоесь. Даур ТВ интернет-телеканалэз учкиськоды. Али вакчияк ролик сярысь верам вал озьы, мар со сыӵе, со туала этнокультуралы сӥзем «Тангыра» фестиваль. Матэктэ ини, оло нош тӥ адӟиды ини картӥ, Ижкартӥ ветлыса, афишаосмес, озьы ик ВКонтакте огинэз адӟиды дыр ини «Тангыра» фестивальлэсь. Со милям луоз туэ толсур толэзе, эшъёс. Ваньдэс, ваньдэс одно ик ӧтиськом пыриськыны милям ужрадъёсамы, мар отын луоз милям. Нырысетӥез. Нырысетӥ нунал. Мон верало нырысетӥ нуналзэ, тон кыкетӥ нуналзэ. Собере ӵош вералом куинетӥ нуналзэ. Ярам. Нырысетӥ нуналэ. Гожъялэ блокноттэс поттыса. Поттӥды озьы, ӧжытак возьмалом. Поттӥды. Ручкадэс басьтӥды. Кыкетӥ толсуре. Со милям луоз Эшъяськон юртын. Удмурт арня. Та нуналэ Эшъяськон юртын ортчоз туала этнодизайнеръёслэн возьматонъёссы, адӟытонъёссы. Татын быгатоды адӟыны, кыӵе дӥськутъёсыз нулло туала вакытэ улӥсь пӧртэм калыкъёс. Со удмуртъёсыз одно ик адӟоды тӥ, поръёслэсь дӥськутсэс адӟоды, ми доры вуозы куноос. Озьы ик оскиськом, коми-пермякъёслэсь но дӥськутсэс адӟыны быгатомы. Ӟучъёслэсь, бигеръёслэсь, вот, кызьы туала улонын дӥськут улэ, кызьы ми сое городын, карын нуллыны быгатӥськом озьы. Одно ик лыктэ калыкъёслэн Эшъяськон юртазы кыкетӥ толсуре, 6 часэ ӝыт та ужрад милям кутскоз. Дунтэк. Таиз дунтэк пыронэз, котькыӵе аресъем адямиос быгато та ужрадамы милям лыктыны. Нош мар луоз мукет нуналаз, милемлы вералоз гажано Алина Владимировна. Эшъёс, мон тодӥ, куинетӥ толсуре, пе, луоз бадӟым концерт. Со озьы ик пӧртэм калыкъёслы сӥземын, пӧртэм кылын кырӟась артистъёслы сӥземын, группаослы. Одно ик луозы удмуртъёс, ӟучъёс, поръёс лыктозы ми доры, мордваос лыктозы, чувашысь лыктозы, бигер кылын кырӟалозы. Али быгатӥськом вераны со, ну, кин, может быть, тодэ, соослы луоз тунсыко. Морденс группамы, Коми улосвылысь кык выль артистъёс лыктозы ми доры. Озьы ик тужгес но валтӥсь, шуом, артистъёс та ӝытын. Со милям луозы «Бабаленин» группа, соос дасяло выль кырӟанъёс, азьло кырӟанъёссэс. Туннэ гинэ вераськи ай «Бабаленин» группалэн валтӥсь адямиеныз, Кириллэн Кириллов. Со вераз, выль кырӟанъёссы одно ик луозы шуыса. Озьыен, дасяське пельёстэс, сюлэмъёстэс. Но лыктоз асьмелэн шоркарысьтымы, Россилэн шоркарысьтыз. Муско карысь. «Калевала» нимо группа, ӟуч кылын кырӟась группа, туж тунсыко, туж, со ваньмыз этно, ваньмыз, шуом, сӥземын анай кылъёсмылы, егитъёслы, мед тӥ адӟоды шуыса, егитъёслы но, бадӟымъёслы но. А «Гарудаез» вунэтӥ вераны эшшо. Кызьы озьы вунэтӥ? Ваньзэ вералэ. И та луоз, кызьы верай ини, куинетӥ толсуре, 17 часын кутскоз, но луоз со «Пинта» нимо площадкаын, татын барын. Луоз, да, барын. Татчы кулэ луоз басьтыны билет, со солэ 450 манет. Вот. Гожтӥське «Тангыра» нимо группае ВКонтакте мерлыко вотэсын, отысь ваньзэ адӟыны быгатоды, басьтыны билет быгатоды. Ми туж тӥледыз возьмаськом, ми отчы мынӥськом, «Тангыра» вормиз грант, соин ик вот сыӵе куинь нуналъем фестиваль луоз. Нош куинетӥ нуналаз ми быгатом тӥледын учкыны мар. куинетӥ нуналаз. Ну, кызьы шуом сое, куинетӥ нуналаз ум шуэ ла, куинетӥез сыӵе ужрадъёс. Ужрадъёс, куинетӥ тема милям туэ фестивальлэн со калыкъёслэн кылъёсынызы, Россиын улӥсь калыкъёслэн кылъёсынызы кино учкыны быгатом. Та радъяськоз 4-тӥ, 5-тӥ но 6-тӥ толсуре. Кинотеатрын быгатомы бадӟым экранъёсын адӟыны вот пӧртэм-пӧртэм этно киноосыз. Мар, татын вераме потэ на, татчы но пыронэз дунтэк луоз, озьы, киносеансъёс ӝыт радъямын луозы, соин ик ужды бере одно ик быгатӥськоды бадӟым экраны учкыса, небыт пуконъёс вылэ пуксьыса адӟыны пӧртэм киноос. Сӥземын со вакчи киноослы, короткометражной фильм шуыса со нимаське. Нуналаз куинь кино луоз учкыны. 2 час ӵоже тӥ быгатӥськоды пӧртэм калыкъёслэсь вот улонзэс, огшоры улонзэс адӟыны, озьы, оло туала улонзэс адӟыны, озьы ик, кызьы пыр-почгес ми асьме группаен вераломы, али милям списокмы вань, но со бадӟым, мон сое лыдӟыса уг улы ни тӥледлы. Да, вот, кин лыктоз гуртъёсысь, быгатӥськоды лыктыны 4-тӥ числое, малы ке шуоно, со отын кутско нуназе возьматом киноосты, 4-тӥ толсуре, нош 5-тӥ но 6-тӥ толсуръёсы луоз ини ӝытазе показъёс, ужмы бере. Вот сыӵе паськыт туэ радъяськоз «Тангыра» нимо фестиваль. Верано дыр, вождэ эн вай, Алина, верано дыр, таиз туэ фестиваль, «Тангыра» фестиваль ини ньылетӥзэ ортче шуыса. Пӧртэм форматъёс вал та аръёс ӵоже. Тодӥськом ай, тодӥськоды ай дыр, 2020-тӥ арын машинаосын, пушкысен ми учкыны тыршимы, озьы, пандемия дыръя ке. Озьы. Нырысетӥ аре зориз но ми, зориз, ми мынӥм клубе ӵаляк. Эшшо одӥгез озьы клубын ортчиз вал, озьы. Ойдолэ пумиськом, ойдолэ адӟиськом вот таӵе пӧртэм интернациональной, шуом, шуысал, площадкаен. Мон малпасько, со туж тунсыко, вот, асьмеос но удмуртъёс бере, кыӵе ке калык бере, озьы, учкем потэ кадь, кызьы меда уло мукет калыкъёс но шуыса, туала улонын, вашкала улонын кызьы улӥзы. Вот, ӧтиськом, туж трос верам «Тангыра» сярысь, малпаськом, одно ик вуоды шуыса. Малпаськом, да, та вакытъёсы асьмелы пумиськылоно, ог-огенымы вераськоно, мӧзмыса пукыны кулэ ӧвӧл. Вот. Нош со азьын, толсур азьын, эшшо одӥг нунал милемыз возьма бадӟым, 27-тӥ шуркынмонэ. Ага, валай, мар сярысь тон. Эшъёс. Ваньмы быдэс дуннеын уже али ини, шуыны луоз, пусйиськом удмурт кыллэсь нуналзэ. Кӧня кылбуръёс сӥземын, да, удмурт кыллы, кӧня вераськонъёс, ченгешонъёс но вань удмурт кылмы сярысь. Но тужгес но валтӥсез, дыр, кулэ соин вераськыны. Со мед улоз шуыса, нылпиосмес дышетыны, озьы, удмурт кыллы. Вераськыны, вераськыны, эшшо ог пол вераськыны. Гожъялэ комментариосы, тани али быгатӥськоды ини, кыӵе тӥляд ужрадъёсты радъяськозы. Оло кыӵе ке тунсыко ужрадэ милемыз ӧтёды, ми сое быгатом возьматыны Даур ТВ интернет-телеканалын. Келялэ видеостэс, кызьы тӥ ортчытӥськоды, ортчытоды та нуналэз. Ӧтёнъёсты, вот, вералом ваньзылы комментариосын, кызьы тӥ пусъёды 27-тӥ шуркынмонэз, малы ке шуоно, мон тодӥсько, трос школаосын али ужрадъёс дасяло, ёрос ужрадъёс, элькун ужрадъёс дасяло. Мерлыко огазеяськонъёс оло маке дасяло, дышетӥсьёс, садикъёс, кин кызьы та нуналэз пусъе, туж тунсыко тодыны, но оло ми но итӥськыны быгатом та тӥляд ужрадъёсты борды. Мынам вераме потэ одӥгез ужрад сярысь, озьы ик тунсыко продукт сярысь, «Артэ» огазеяськон сярысь туж трос кылӥды дыр ини, эшъёс, чакласькоды дыр, оскиськом, интернетын солэн ужзэ солэсь. 27-тӥ шуркынмонэ, ӵапак удмурт кыллэн нуналызлы, «Артэ» огазеяськон возьматоз аслэсьтыз выль продуктсэ, со озьы ик проект улсын лэсьтэм, грант улсын лэсьтэм проект, продукт, шуо пол, ӵектос, арки. Арки сярысь продукт, ӵектос возьматоз «Артэ» огазеяськон, кызьы удмурт кылэз дышетыны луэ интернетын, вотэсын, выль фильмъёс, со сайт луоз, выль фильмъёс татын поттэмын, татын ик мультфильмъёс вань, озьы ик аудио, ну, материал озьы, но презентациос, соин ик луоз 27-тӥ числое ӵапак презентациез та продуктлэн, проектлэн, сайтлэн. Сайтлэн, ну, сайт гинэ ӧвӧл со. Со бадӟым уж, сое ваньзэ вералоз Юлия Германовна Шахтина, со «Артэ» огазеяськонлэн кивалтӥсез луэ. Вот. Кытын луоз? Созэ мон али вераны уг быгатӥськы. Озьыен, чаклалом. Чаклалом, мар луоз. Вералом эшшо одӥг пол бур ӵукнаен, эфире потӥм ке. Мон малпасько, ну, вераса утчалом ини, шудком шудон но луоз шуыса та нуналлы сӥзьыса. 28-тӥ шуркынмонэ, али ми, али шундыос дасясько тае радъяны, малпало ини юанъёс, интыез но дырыз, мон малпасько, но озьы ик гожтэмын луоз «Шудком» нимо огинын. Вот кин, али тӥ быгатӥськоды ини асьтэлы люканы команда, кудӥз тужгес но визьмо удмурт адямиосты бордады, эшъёстэс люканы, кутскыны быгатӥськоды. Эшшо адӟиськоды дыр ӝӧк выламы, милям туж-туж трос удмурт пресса кылле шуыса, озьы-а, со «Удмурт дунне» газет, «Кенеш» журнал, и татын ик вань милям, ну, мынам юанэ вань, соин мон али верасько тае, «Инвожо» журнал. Но «Инвожо» журналлэн огез тужгес но тунсыко рубрикаез со «Удмурт имидж» шуыса тодӥськом, татын верало туала егит активистъёс сярысь, удмуртлыкын кызьы ке асьсэзэс возьматэм адямиос сярысь, соослэсь улонзэс. Мар? Чебер нылъёс но пиос. Сярысь, пиос сярысь но верало. Азьло нимыз мукет вал шуыса мон тодӥсько та рубрикалэн, но «Инвожо» журналын мынам таӵе юанэ, марлы али со нимаське «Удмурт имаже» шуыса. Мон оскисько, та юанлы валэктон сётӥсь луоз мыным. Мынам юанэ, кызьы сюрыны та рубрикае, малы ке шуоно, мынам эшъёсы ваньзы вал ини, нош мон отын ӧй вал на ӧй вал. Но ведь вал алигес конкурс, «Удмурт имидж» со мон шуыса нимаськиз со конкурс, но адямиос асьсэлэсь туспуктэмъёссэс поттазы ВКонтакте бамын, веразы, марин соос выро, но отын, кызьы мон тодӥсько, кин отын потӥз, Алина, яке сураськисько-а, кин вормиз, вералом? Алина Иванова. Алина Иванова вормиз кадь шуыса мон тодӥсько тоже. Вот, со сярысь лыдӟыны луоз ини. Но ведь тӥ конкурстэк отчы сюриды вал, эшъёс. Со вал вашкала дыръёсы, эшъёс. Туж вашкала дыръёсы. Ой, ну, конкурс тоже радъялом али, кинлэн потэ «Даур ТВ» группалэн аватаркаез потэ. О, идёлэ конкурс, а мар кароно луоз со понна? Вот али малпасько. Озьыен, ми татын али та секундэ малпам выль конкурс «Даур ТВ»-ын. Кинлэн потэ сюремез «Даур ТВ» огинлэн аватаркаяз? Тӥледлы. Яке обложкаяз. Кытчы поттӥськом, эшъёс? Мон малпасько, ага. Одӥг арнялы поттом озьы со адямиез. А мар гожтоно луоз, арестэз. Та рубрика репост кароно. Арестэз. Мар бордын ужаськоды, мар, кин тӥ луиськоды? Мон малпасько, кулэ гожтыны, малы мон учкисько «Даур ТВ-ез». Но пичияк абзац, марлы тӥ учкиськоды «Удмурт дуннеез». Одно ик пусъёно тӥ. Ой, «Даур ТВ-ез» вождэс эн вае. Дартэз мон. Эшшо огпол конкурс радъяськом ми. Ми гожтом сое. Гожтом, но мон али верало, ми радъяськом конкурс. «Даур ТВ-лэн» группаяз потон понна аватаркаяз, обложкаяз потон понна мар кароно луоз. Нырысь ик гожтоно арлыддэс, гожтоно, маин тӥ выриськоды, нимдэс-тулдэс одно ик озьы, но мар понна тӥ учкиськоды «Даур ТВ» интернет-телеканалэз. Тужгес но тунсыкоез одӥг арнялы потоз «Даур ТВ-лэн» обложкаяз но аватаркаяз. Валтӥсь туспуктэмаз. Мон малпасько, туж трос луозы сыӵе тунсыко иворъёс, соин ик нырысь арнязэ самой-самой тунсыкоез, собере кыкетӥ интые кин потоз, собере куинетӥ, одӥг гинэ, мон малпасько, адямиез кулэ ӧвӧл висъяны. Ну, озьы, шонер. Он решил, что только аватаркаез. Аватаркаез гинэ, пе, воштом, тани али конкурсмы потӥз бере дунне вылэ, озьы. Аватар вошъяськонъёс луозы ай, мон малпасько, озьы ик. Ну вот, кинлэн пыриськемез потэ, мынам потэ эшшо куреме гожтыны «Даур ТВ-ысь», кыӵе рубрика тужгес но тӥледлы кельше. Кыӵе рубрикаез тӥ учкиськоды, кыӵе программаез яратӥськоды, гожтэлэ, озьы ик милемлы туж тунсыко луоз. Удмурт арня ваньзы гожтозы. Уз, Бурчукнаен гожтозы, кин Бурчукнаен ӧз гожты, со аватарка юз сюра сразу. Ну, мар, таин милям ваньмыз, иворъёсмы ваньмыз, удмурт дуннеысь иворъёсмы, юанъёсмы тоже озьы ик удмурт дуннеысь быризы. Комментариостэс одно ик лыдӟом. Берлогес лыдӟом, али туж трос кема. Сейчас возьмалэ. Учкиськод комментариос? Комментариос. Ага. Ум лыдӟе ай, али ум лыдӟе али. Озьы ик тодӥськом, асьмелэн туж зол. Али возьматом клип, да, просто. Али возьматом, тӥледлы сӥзём ӟеч нунал. Мед та нуналды пайдаё луоз, лымыё, туж трос лымыё медаз луы, пайдаё ортчытэ, сюлэмды мед шундонэн, да, шулдыр мылкыдэн пыӵамын мед луоз, ми тӥледлы, да, вот пуктӥськом, кузьмаськом туннэ одӥгзэ берло потэм крезьгуро клипез, со милям «Шулдыр ӝыт» группалэн клипез, «Мед вӧлмоз куара шаеремы». Выль куара. Куара шуыса нимаське со, вот со алигес потӥз, «Шулдыр ӝыт» алигес пусйиз 45 аресъем вордӥськем нуналзэ, туж трос люказ кунооссэ, вань адямиосты, кин кырӟаз та 45 арес ар ӵоже. Быгатӥськоды учкыны та эфирез озьы ик «Даур ТВ» интернет-телеканалысь, ми отчы ветлӥм, ми сое снимать карим. Озьы ик возьматӥм алигес «Инсаунд» нимо со ик эшъёсмылэсь проектсэс, акапелла амалэн кырӟан проектсэс, вот сыӵе тунсыко, тоже быгатӥськоды учкыны, комментариос кельтыны. Но али учком соослэсь клипсэс, кудӥз ӵапак сӥземын 45 арес тырмемлы «Шулдыр ӝыт» ансамбльлы. Нырысетӥ, пе, со эстрадный ансамбль удмурт шаерын. Вот, малы ке шуоно, мукет интыосын, видимо, вал ини. Но мон малпасько, Удмуртиын со вот нырысетӥ кудӥз. Мон малпай, ещё пуктылы плюсик, если тӥляд потэ Бурчукнаен, мед котькуд Бурчукнаен. А всё, не в тему уже. Ну мар, эшъёс, ӟеч луэ шуиськом тӥледлы, ваньзэ умойзэ сӥзиз ини Алина, номыр ватсаны но та борды уг луы ни. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь Бурчукнаен. Бурчукнаен. Куараез ӝужам сямен, туннэ сцена вылысен куарамы мед жингыртоз. Люкиськы возьдаськонэн, крезьгурет пӧсьтыл ӝуэн, мылкыдэз мед аратоз. Огдыре мед вунозы мур малпанъёс, улӟозы ни кемалась ыштэм чуръёс, мылкыдмы но улыны кужым сётоз. Шаере мед вӧлмоз выль чебер куара, мар туннэ сюлэмад, сое кисьты шара. Кырӟатом милемын гуръёсмы туала, я ойдо ни ӝоггес дӥсьтыса азьпала, мед вӧлмоз куара. Выль чебер куара. Тани сцена дасямын, мальдытэ югдылъёсын, выль вамыш кутске татын. Эй, эй. Чебер тодмо гуръёсын, туала кырӟанъёсын улосмес шулдыртомы, yeah. Огдыре мед вунозы мур малпанъёс, улӟозы ни кемалась ыштэм чуръёс, мылкыдмы но улыны кужым сётоз. Шаере мед вӧлмоз выль чебер куара, мар туннэ сюлэмад, сое кисьты шара. Кырӟатом милемын гуръёсмы туала, я ойдо ни ӝоггес дӥсьтыса азьпала, мед вӧлмоз куара. Та выль шулдыр ӝыт, татын выль куараос, алама ке мылкыдыд крезьгурмы юрттоз. Бадӟым тулкымен шобыртом, шукетом, зыркатом но выйтом аспӧртэм дуннеямы. Тон но вал на пӧламы, мал, кыӵе кулэ на тыныд амал. Жингырес куарамы чузъяськоз котырак, какты милемын но кылзы куарамес сак. Шаере мед вӧлмоз выль чебер куара, мар туннэ сюлэмад, сое кисьты шара. Кырӟатом милемын гуръёсмы туала, я ойдо ни ӝоггес дӥсьтыса азьпала, мед вӧлмоз куара. Выль чебер куара. Выль чебер куара. Шаере мед вӧлмоз выль чебер куара, мар туннэ сюлэмад.